Guys e, beta paling suka gempa-gempa bagini e. Gempa seng berpotensi tsunami, tapi berpotensi libur e. Balong apa tau e. Beta kaya bagemana e? Gempa ini paling enak sudah. Kan bagemana kaka Haswan? Gempa tidak berpotensi tsunami, tapi berpotensi apa? Libur. Libur, guys. Kita berpotensi libur. Libur. Oh my God, libur. Gempa! Wah! Gempa! Wah, gempa! Ya, pulang! Pulang sekolah! Gempa, pulang sekolah! Wah! Oke, guys, kita di sini merasakan gempa. Gempa yang sangat-sangat dahsyat. Oke, apakah kalian merasakan gempa? Gempa. Oke, di sini rame banget, guys. Wah, gempa. Oke, gempa tidak berpotensi tsunami, tapi berpotensi libur. Enak skali, guys, gempa-gempa begini, katong libur e. Paling enak, guys. Katong libur, sadap saja. Guys e, beta paling suka gempa-gempa bagini e. Gempa seng berpotensi tsunami, tapi berpotensi libur e. Sadap-sadap apa tau e. Beta kaya bagemana e? Gempa ini paling enak sudah. Kan bagemana kaka Haswan? Gempa tidak berpotensi tsunami, tapi berpotensi apa? Libur. Libur, guys. Kita berpotensi libur. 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 Oh my God, libur.